Trí dó héan náid be tí roih brianan seo ag léamh na nuíochta as Meicsiceá don déir daoin an taon ó lá mewn fór 2016. Gnéalt is sé an taltas mó ar chlódach a New York Times inniuh agus baineann sé le Julian Assange an fear astrálach tá glas sús a bheith ná bhór in ambasáid Ecuador i London le ceithre bliana nús. Sais an siar atá sanálta seo agus dearhain gur scríbhú an talta seo le cabhair fórsaí rómhánta na Stát Aontaithe ach cibé baineann sé leis a gaoth ina mbaineann an rúis leas as nochtú rúm WikiLeaks agus dá réir a chu nach mleanaíonn WikiLeaks féráilte. Fuair siad agalamh le Assange agus chuirtear síos in snált mar rinne bhfuil giúmar teagascach ceart nó bail ideach is dócha rucht an bhúnteóra agus ag tuairtmhaith an ábhar is mó simadó agus sin é fealtocht na rialtas mór go háirithe rialtas na Stát Aontaithe. Éisian an tábhar seo é agus tá sé fián chuige dá réir. Donald Trump cá raibh sé le déanaí Meicsiceó agus chaireadh sé sin iontas ar an naomh. Tá Donald Trump tar éis míonaí fada a chaitheamh gansaí Meicsiceó cén fámar sin go dúireadh sé cuairt ar tír sin ní fios. Is léir go bhfuil sé ag dul i bheantar leis an turas seo agus i dul sa seans. Chuirtear síos ar an turas mar phlean dásachtach an feachtas a bheocham. Tugtar le fios go raibh feachtas Donald Trump ar forbás an bhí seo caite. Leis an iarthóir é féin go héanrach scoite amach ar leithlis Peter mar bhí sé riamh. Agus foireann iníos le brí a bhí agus atá ag túirteáil ó ggéirchéim amháin go géirchéim uile. Fiú tar éis cathaoirleach an eachtais a bhriсе as a phost agus an teachtareacht a heilegan más féidir sin dhéanam, bhí sé bhád a chun deirí ar Hillary Clinton go fóill agus ina poblachtánaí ag rithmhaith. Ceart becheart ó dhéanam? Tá go Meicsiceó nílas agam. Ach cibé tá sé ag déanamh sirí le Meicsiceó anois. Scúb sé isteach go chathair Meicsiceó
chun cuairteoirt Uachtarán na tíre sin Enrique Peña Nieto. Bean ítar an saoí seo mar I dtéireann mar iarracht dásachtach. Mór ochtúil b'éidir. Iarracht dána is seo íomhá a chrochú a heiligen is dócha mar a dúirt mé mar duine uachtarán uail. Ach fiú má tá sé déanana saoí le Meicsiceó, tá sé déanana caint chrú freisin. Mar sin chuir sé siar fe tamlín cibé a phlean 1 milliún diaag imirceach dhíbeirt gointe dhéanana go naingnóch rialtas na Stát Aontaithe agus rialtas Meicsiceó le chéile an teorann átarab. Ag fannacht ó dheas tá Dilma Rousseff táinsithe faoi dheire. Don't cry for me an Bhrasaíl. Agus leis an bhóta táinsithe isteach tá Dilma Rousseff amach. I dtír atá faoi láthair slogchaí, plúchtaí agus búilte le scanal. Tá sí briste as effig na huachtaránachta feann chuid eile dá téarma. Agus chuireann sí seo an dlíomholaí strachailt cuachta slog an tír feadh míonaí fada agus faoi dheire a leag duine ceann de fáirtithe móra an leasréir. Scéal trúbhéalach tá an seo, scéal náisiúnta nó scéal a bhfuil dionann cuairim den náisiún faoi de Quan Jackson. Bhí sé 3 díag nuair bhuailse faoi bhúnteoir ar Scoil agus chuireadh an dlí chuireadh próbhú agus tar éis bliana bainiú an cúisimh nó an ceantú de nó íslíomh go mean chuir sílim gurbéis sin an focail tabhail caithfidh mé an focail sin mhairceáil. Cibé d'fhaighidh leis gach aon rudaí ann. $2 a íoc a bhí teastáil ón chuairt. Agus do gach lá breise nach níceann tú costa sí cuairte in Duval County I Florida geartar $1 breise ort. Rud a ágan go bhfuil siad riantcéad $1 I bhíoch inis agus ní féidir leo an costas íoc go fóill. Rud a ágan go bhfuil tafint cuireúil ag go mócha seo go fóill gan é ach 4 bliana déag d'aois. Tá Meicsiceó agus Cúba ceangailte go heifigiúil faoi dheire le airlínte a gceitilt go díreach as na Stát Aontaithe.
ba dhé an éitilt scéidilte déirnach d'éitiil idir an dá hir ná ceann chuige bliain nó hin. So déanann se seo an difriocht agus tá si go deas é chuil. Tá si deas é chuil. Tá an cuairt uachtarach ag cineáil bach ar na sríanta a chur North Carolina ar bhótáil. Mar dearan chuairte uachtarach. Si sin cuairte uachtarach na Stát Aontaithe go nimlíonn an rialachaí seo leithcheall ar dhaoine garama. Níl is agam cé thóigh an cás cuairte seo, ach tógadh cás cuairte i naigh grúpaí Palestíneacha in Nuamhrach ag rá gur bíalsan faoi deara ansathe scríbhleoireachta in Israel a mhairigh Meicsiceánaigh. Ní maiile Meicsiceá eiceáil mar fúlín an domhan is dócha nach maith le cuairteanna achorc sna Stáit Aontaithe sin a chreirid agus cathó amach an cás cuairte. Bhíhas ag rá sa chás gur rá grúpaí Palestíneachas na Stáit Aontaithe faoi ghlitionas nó freagrach as na hansaithe. Trí cúnamh nó tacaíocht a thuirt don na glúiseocht é tíofiart in na hansaithe. Scéal faoin chomhlacht work riot is dócha nílas agam chunas é áhrú an ára riire WRK riot. Ach scéal éirí agus titime se seán. Ba gnólacht nua hanscanta é work riot a deir go seoí leis se fe tamlín ach níor bhada go dtí gur bhfuil ollchliise é agus tá chomhlacht tití as a chéile is. Níl deire deas ag gach scéal tionscnamh as Silicon Valley. Ní gnách rialtas Meicsiceá agus Apple ina ggóthóilethe ach tá rialtas na Stáit Aontaithe ag dul i lé ealaí sa chás cuairte cánach a thairsiúil idir an Aontas Eorpach agus Apple. Gamal iscéal, caitheann go rud an org más féidir am ochlóir aimsiú. Ní féidir am. Well, lorg go bhain seo mar sin. Gamal iscéal second. Ní hácht doch agus riochtanach. Okay, ja, bíor. Tá mé sin. Agus a reis go dtí an tafad. Tá dúchláin I géir raibh an Stát Islamach. Duine nua a aimsiú thuchas áit ball bunathe an Eorpa sin amarí was dócha ach ball ríthábhachtach agus lárnach riochtanach ball riochtanach Tá tar éis na hantasaí is sinne ar domhan a aimsiú
agus tá saghain gur bead na hantaí is sinne daníiad, mar tá fianaise ó na micróib sna clocha seo atá 3.7 billiún bliain d'aois. Agus is cosúil dá réir seo go nachróigh sé barúlacha agus túirmí faoi beocht rám. Mark Rebo rinneú an chuid túriscóireacht faoin le bocht voor bas an teachtain seo ach bhí sin noch a 3 bliana d'aois bailú hir. Begalta chuimirce é nach focail deasa sin dalta chuimirce é. De chuid Henri Cartier-Bresson agus deirtar faoi sin faoi Mark Rebo gur éirí leis grásta a léirú lena cheamara fiú is suíomhanlaí fíorgáin séireacha. Astad réadúil agus leabhar. Déantar chuirsí san seo in fáir nílas agam cé údar an leabhar ná cad is teideal an leabhar ach an leabhar faoi Christadóra House. Foirgnamh ilsdórach nó ardsdórach thiombalí léirí is dócha úsliú san East Village áit ar ó 4 réalachas dócha gréachnach nó ní féidir eistú mar sin sna 98 agus baineann an scéal seo le mar buidead nach eisteach sin is caiim mé focail eile aimsúin seo tá agam le fada sé is an onra a rinne na saimhre an East Village agus na hanróirí dá réir sin. Well, sníad na scéalta móra agus beaga don deardaoin an taanú lá mí bhean fór 2017 tá súile agam gur bhain sibh tarbh éigean as tú agus go mbeidh muidir caintla chéile arís tar bhfad tá súile agam ach idir an dálín gcuin beannach dé ó ribh go léir agus go nóí díosib. Slán is.